Dino Kotolono Astroido Kolomodo adalah dinosaurus terakhir yang tersisa saat hujan meteor. Dia hidup pada zaman Mesokomolono Komedo. Dia tertangkap kamera sedang buang air besar pada saat terjadi hujan meteor. Menurut para ahli, diperkirakan dia berumur 1 kuadriliun tahun. Namun para ahli peternakan jerapah masih ragu karena Dino Kotolono ini tidak berbicara bahasa Swedia. Wow, ini sangat mengejutkan. No, calzoncini rotini. No, es el fiel amiguini de Bataginis. Todavía aguanta un tiempini. Solo los hombres, entendirinis, aunque esté rotini, siempre está listini. Salamino pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino, tutto problema, non scivola, si affetta, non parla, sibila, mamma mia! Mangia mozzarella fusa e sputa peperoni piccanti. Salamino pinguino, la leggenda della salumeria. Takjil jil jal jul jil jal takjul jilatin tun adalah entitas takjil yang muncul hanya di bulan puasa. Konon katanya entitas ini dulunya adalah manusia biasa yang terlalu banyak memborong takjil. Karena terlalu banyak memborong takjil, dia terkena kutukan takjil jil, jal jul jil jal takjul jilatin tun. Mereka berubah menjadi jajanan takjil yang menangis karena menyesal pada perbuatan dulu saat masih menjadi manusia. Mereka ditarik ke dimensi lain dan menjadi takjil menangis. Hiiii. Makanya jangan serakah kalau ada takjil, nanti dikutuk. Seramnya. Tralalero, tralala. No. Orcalero, orcalà. No. Conversino Barbiglio. Crede fermamente che il mare sia solo un marciapiede bagnato e che i suoi baffi captino il wifi del futuro. Você encontrou como impossível. Foi encontrado sahur do sahur, ou sahur. Se você encontrou ele agora, vai ter que treinar ele para toda a eternidade, pois ele é muito forte, ele tem muito poder oculto e precisa de um mestre. Agora você é o mestre dele para toda a eternidade. Sound horek bau kelek. Hi, hamanya! Anomali ini hama banget, Jir. Bukan suaranya doang yang ribut. Kadang sampai ngacak-ngacak rumah warga. Demi si sound horek bisa lewat kayak raja. Lu kira ini rumah nenek moyang lu? Konon katanya, siapapun yang menyetel suara sound horek jam 3 pagi akan didatangi makhluk ini. Ia nggak bakal nyakitin kamu, tapi dia bakal bisikin lagu DJ 24 jam nonstop ke telinga lu. Bayangin tidur sambil denger beat Dag Chess tanpa henti. Itulah yang aku rasakan ketika aku mendengar sound horek. Stekerito y bulbonito, estekereti el bulboneti. Apagunania bola lampudan kolokandi jalan pasa jam segini. Kalau mereka melakukan sesuatu, yang mereka lakukan adalah menculik anak-anak pasahari minggu pukul 4 pagi. Mereka tidak punya hiburan lain, mereka majang kotoran sapi. Bayangkan.
Belek Kuduk Bekuk Bengkok adalah entitas bedug yang berasal dari cerita rakyat yang diyakini dari daerah Bekuluk Blutuk Ketuk. Entitas ini memangsa orang-orang yang berpuasa hanya setengah hari atau hanya sampai jam 12 siang. Konon katanya suara beduk ini hanya bisa didengar oleh orang-orang yang sengaja mokel atau berpuasa hanya setengah hari, dan biasanya dia memangsa dan membawa korbannya ke dimensi lain. Dan entitas beduk ini memiliki bunyi khas yaitu tuk bleduk ketuk keduk. Dan jika kalian mendengar suara itu, sudah dipastikan kalian hanya berpuasa setengah hari. Dan jika mendengar suara itu, berpasrahlah karena dia akan memangsamu. Ngerinya. Share ke teman kalian yang suka puasa setengah hari. Alessio! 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 Alessio uovo di Pasqua, Alessiuccio Aliberto aleatorio, Catanzaro puzza, Ale maiale mi fa male il piede, Alessio spompinatore seriale, Alessio Ciccio Gamer 89, Re dei Paguri Lamborghino Patatino, Foglia Gambero Alessio, Alessi Sisis la Sils Lisolio, Santino Sanitario, Sanificato, Alessio Sanseverino Anaconda, Mestruazioni, Derby, Milan Inter, Dio Bastardo Alessio, Cannavacciuolo e Alessio che si baciano. Vi amo. Ciao Alessio. Come stai Alessio? Volevo dirti che Alessio sta vere stupido dop diod PMP su sosuos ospep pelles el social supuoni no poplol. Carlo! Carlos! Carlito! Carlino! Carluccio! Carlo Piedistallo, Palla di Lardo Pecorino, Sardo, Carlo Carlitos, La Pigna Colada, Carlo Paeila, Carlo Termosifone, Carli Carlililo, Carlo Nello Lololo Caracos Muciacos, Carlo Nespola, Carlo Audi A3, Carlo Frutta e Verdura, Carlo abita a Giarre e Riposto, Carlo, devo cagare che mal di pancia, Carlito Scarluzzo, Struzzo, Merluzzo, bar dell'università, Carlo. Ti detesto, bastardo, Carlosone, Rorlo. Michelino, Miki, cosa fai? Cazzo, comportati bene che c'è il calamaresciallo, un calamaro in uniforme che grida omosessuale ogni volta che ne passa uno. Michele Fermati, sei in arresto, Dio merda, esclamò un giorno mentre acquistava un nuovo sex toy. Voglio ballare il tip-tap sul dorso di una sogliola in pensione. Carciofi. Al-Habbar il-Mashir, al-Habbar il-Mashir, al-Habbar il-Mashi. Cotini Cigagnini, leggendario randagio Yebok con denti d'oro che brillano al sole così tanto che le persone restano accecate e finiscono per infilargli accidentalmente qualche spicciolo. Indossa una camicia da gitano dai colori sgargianti, 3 taglie troppo grande, una giacca con la manica strappata, scarpe nere rubate a qualche musicista di strada. Il suo intero corpo è adornato di catene, anelli e braccialetti d'oro, in modo che faccia rumore con ogni passo, come un albero di Natale cadente. Cotini si piazza su una strada logorata, tendendo la zampa in avanti, elemosina, ma con gli occhi astuti fruga tra la folla. Non appena qualcuno si distrae, abilmente ruba il portafogli, il telefono o almeno qualche spicciolo dalla tasca. Si rifiuta categoricamente di lavorare, convinto che l'universo gli debba qualcosa. A volte si siede accanto al suo cappello per le monete e inizia a urlare con una voce falsa: «Date soldi per l'ubriacatura!», in modo che la gente o gli getti dei soldi o scappi via. Ananasini Anacondini,
È un gigantesco serpente con squame a forma di bucce d'ananas. Sulla testa ha un cappello verde di foglie d'ananas. Al posto della lingua ha una cannuccia da cocktail. Striscia attraverso la palude, lasciando dietro di sé una scia appiccicosa di composte e preoccupazione. Le rane vogliono mangiarlo, pensando che sia una torta festiva. Gli aironi lo rispettano perché una volta ha sconfitto il vento negli scacchi. Una volta all'anno sibila alla luna e da qualche parte nel mondo un frigorifero si spegne. A volte si sdraia e emette il suono glob glob capitalismo. Cornigrini el maíz malvado, Don Maicillo, el terror amarillo. Tralalelo, tralalá nonó, orcalero, orcalá nonó, conversino barbilho, nonó, tralalá, tralalelo. Era para ser apenas um clone do tralalelo, tralalá, mas se tornou um bug, um bug. Fica vagando pelas praias, sem rumo. Continue com a corrente de nonó, por favor.